Ah, ou pa le ki mo pa kapav dir sa devan lapres. Me mo dir, enn issue inportan, enn issue serye, me an tan e lie. Arete. La, mo share li avek le komiser, Misie Doma. So, I've explained to him that there is an issue d'ordre légal ki tre serye e ki he's now aware of it. Me pa expect mwa vinn dir sa devan tout lapres. Les le komiser so travay. Me li pe vinn enn, pardon? Li pe vinn enn vre duel ant ou ek le special administrator, sa la pe koz manti la. Non, pena, kot ou pe trouv duel ou? Pena okenn duel ladan, se ena enn sel laverite, se ki Serge Britam Kenya, se Minister Finans ki'nn desid pou al vann ar Britam Kenya, parski gouvernman Kenya inn koz ar gouvernman morisien, minis Finans, minis Finans, tou bann dokiman montre sa. E apre, FSC, Misie Manraj, inn avoy administrater, special administrator, Misie Yacoub Ramtoula, al fer so travay, setadir al negosie avek Britam Kenya lor ki pri. E pri ki li'nn gagne, se 2.4, li'nn vini. Aster devan komision, zot inn koz enn koze pou dir, be kifer pa'nn aksepte 4.3 miliar. Dan komision la, ti bizin determine kifer pa'nn aksepte 4.3 miliar de MMI. Be sa, bann Sidafrikin, kan zot inn al Kenya, bann Kenyan pa pe dakor pou vann ar zot. E finalman, samem ki Minister Finans Kenya inn koz ar Minister Finans Moris, lerla inn vann ar Britam. Be sa pena nanye fer ek mo minister. Me deziem zafer, lor pri ki'nn aste, administrater inn al fer so negosiasion, li'nn vinn lor sa pri la, e zame pa ti ena okenn lof de 4.3 miliar. Sa zistwar ki Britam, 2 minit, se pa 4.3 miliar, se pa ki ete la. Be mo'nn poz lakestion, be kifer enn dimoun, Misie Lasmi Parsad, san mwa mo kone, li dan Minister Finans, li al Kenya laba, li retourne, li dir ou li gagn lof 4.3 miliar ar Britam sa kou la, pa MMI sa kou la. Be, si li retourne, gagn lof 4.3 miliar, be tou dimoun bizin kone. Kouma minis servis finansie, mo bizin kone. Kouma enn manm kabine, dan kabine bizin dir, so minis bizin vinn dir, zot touzour lalis. Lasmi Narayou pa ti fini fer enn konferans de pres, pa ti dir, "E, mo avoy enn boug Kenya, mo gagn 4.3 miliar," pa ti fini dir. Be kifer pa dir personn. Me zame pa ti ena okenn lof 4.3 miliar de Britam. Li osi sinp ke sa. Mo trouv Bhushan Domah pe zwe boukou lemo lor liez, pa ou'nn konsilte ou. Ki so pertinans sa bann Non, me konsilte, informe, se pa parey. Konsilte, selon Non, enn minis pena nanye li a fer avek lavant enn aset. Enn minis pena nanye a fer. Institision travay, special administrator appointed par institision pou li al fer sa travay la. Li enn FCCA, Fellow Chartered Certified Accountant, li konn so travay, parey kouma kan lakour isi appoint enn receiver manager dan enn case pou ale pou al vann assets. Se li ki ena pouvwar pou li ale pou li gete ki li vande. Dan leka de NPFL, Britam, be tou sa bann dibien la inn vande par administrater. Kan li vann enn loto Iframac, li ale, li vann loto la, apre lerla li pran kas la, li met dan NPFL, lerla pey policy holder. Vre manti? Be Britam osi parey. Be ki pe dir li konsilte, li liez? Pena konsiltasion, liez, mo konsilte pou liez ar personn, mwa. Mwa, mo ena fer mo travay kouma minis, al inform parlman, al inform kabine. Kan Premie Minis demann mwa enn kestion, mo bizin kapav reponn li kouma minis an fonksion. Kan mo ti an fonksion, kan zournalis poz mwa enn kestion, mo bizin kapav reponn. Be mo bizin et informe. Be informe pa ve dir liez, informe pa ve dir konsilte. Sa ve dir blessing osi. Be samem ki mo dir, mo dir si zot pe rod dir ki mwa, mo donn li mo blessing, me mo pa donn mo blessing tou dimoun brit brit, mwa, hein. Bon, mo fini dir tou seki mo dir, get sa. Enn gro zistwar pou nanye. Sa gouvernman la pe met komision danket, kouma dir bann Romin lepok lontan, ti pe pran gladiater avek ti pe pran bann zanimo, ti pe mete. Kan lepep pe soufer, lerla fer zot tou ale al get gladiater dan Kolosiom, dan larenn. Me isi, met komision danket lor enn zafer, de zafer, trwa. Si mo ti minis la, mo pa ti demisione, kit sa gouvernman pouri la, ti pou ena komision danket? Zame pa ti pou ena. Zame pa ti pou ena. Alor, kan ou kit zot, ou montre zot pouritir, ek so zistwar lakwizinn, la ena enn kwizinie pe asize isi la. Isi la, dan komision la, ena enn kwizinie pe asize. Alor, kan ou asize, ou pe gete, me akoz ou'nn kit zot ou'nn ale, aster zot vinn met enn komision danket, zot ti krwar ki, kouma dir, zot pou resi vini vinn zet labou lor Roshi Bhadain. Me pou zet labou lor dimoun, vre dimoun la inn fer kiksoz de mal. Aster ki ou dir liez, ki ve dir sa liez la? La zot gagn pike ar pinez taler.